Seo hé pobl scoil na háún is scoil rathúid ar Páirc na Fella, an orí bhúmid comórtas é na Coláiste Line. I measc ar níor scoileoirí cáiliúla tá John Keane, agus tásúla goin go mé an búgan sa comórtas Thar an Trasna. Smash a Sean Green, Emery and Salon Tussy. Hey! Lucas! Smash a Ben O'Morn, Emery and May, Snara. Smash me, I'm not going to forward, Emery and May, Lorna Park. Smash a Declan Little, Emery Northern Park. Smash Adam Ward, Emery North Park. Hey, Smash a Garden Brawl, Emery and Lawn Tussy. Emery and Mark McBride. It's Mr. Robert Key. Emery and Lawn Tussy. Is Bishop Warwick Cunningham, Emery and Natusia? Did you just take a picture? Oh, where's your salute? Smash a North Daily, Emery and me, Lorna Park. Seo hé Coláiste Pobl Láthún agus seo hé Coláiste. Oh, come on, Marsh. Ceann amach a Stefan mar a chéimid tu gur choláiste pobl áluin agus má stáiletsa gur féidir lid a scoil pobl scoil áluin athú agus má heistíon bhaite goach do scoil stigad an nóláin trasnáin tegadín sa viidirlín tgceithir.ie is seo sport agus dá an scéal dúis bhá festas an bhuiidir scoil ar fad le buachtant an dúis sin ortha a ríist ag Elbhrís. Ní dócha a hamáis is na fá brethras an chun broga deí dul na líon nach gáile. Well, ní dul mar bhí creic maithe cach gáile.